A che, The Veng final vlog ti ku chun Hun Venga ku hin ei per lut phot chu an ta. Hun Veng a khuo sung tak ka lut naw a chu lamlien an tungna taka inthawkin a Hun Veng ku chu zuk thlir pei ei tiu. Tleirawl hun vel lai khan chu hi lai vel hin kan inpal ledelna hmun a na. Khawsawt um bek bek a ka u Bawia le ku chun kan fe phot chu a na. Chu baka Hmar artist hlasak thiem em em Jedidia le inhmu ding khom kan ti a, Zawlbuk restaurant-a ku chun fe ding tiin kan hung suk phot chu a na. Chu kawngkara ka ruolhai le kan zuk inhmu nawk a, thlalak ku chu kan lak rawn nasa ṭai a nih e. Jedidia le zuk inhmu ding hi ka phur bek bek a, Zawlbuk restaurant-a ku chun kan indeng lut tawp el a nih ka u Bawia le. Zan an thim ang hiu chu an ta, thlasik chu a ni nawh, a na chu thlin vir el a um, a dei ang hiuin a um a, a sung tieng kan zuk fe pei a, an hoi ṭai a nih a Zawlbuk restaurant ku hi, a restaurant-a ku hin, thingkau ku hi, a banga ku hin an hem zawt zawt khom hi, a colour an zuk thaw ku hin chu a nal ṭai a nih e. Mi tam tak ku hin a thingkau ku hi vawkbu sungna dingin an hmang ding ning a ta. A na chu painting an zuk thaw a, banga an zuk hem zawt hin chu a nal ṭai a nih e. Hi hi a restaurant menu a na. Chu baka special of the day ti ang char ku chun whiteboard-a ku chun an ziek ṭil zawt a, a banga ku chun an tar pei a na. Tu chen hin restaurant tam tak ka fe ta chu Zawlbuk ku hi a muk pawl tak a nih. Haflonga restaurant tam tak um sien la khom Zawlbuk ku hi tluk thak naw nih. A san chu a ambience ku hi a muk ṭai a nih hi lai hin. Open air a na, chu baka a ṭhungna le a table hai khom hi a unique taluo. In fe chun Haflonga, Muolhoi Haflong tieng voi khat in fe khomin a Zawlbuk restaurant-a ku chun fe ngei ngei inla, inhoi in ti taluo ding a nih. Chu baka a decoration khom hi a nal khawp el, a mawi khawp el, ei zuk en chit chit a inhoi ei ti tho a nih. CCTV camera khom um sa a na, in hnap khir in zuk khik dawk lai khom an lang thut el thei a na, fimkhur met ku chu ṭha ding a nih. A che, Jedidia hlak chu le a hung tlung an ta, kan zak ang hiuin a um a, ama le chun vlog kan siem naw a chu, Zawlbuk restaurant-a inthawkin octopus ku chu complimentary-in an mi pek a, chu zoa fried rice ku chu kan order sa a, Jedidia le kei le ka u Bawia le a ruolhai le chun kan fak a. Kan fak zoa, kha zo char khan photo kan lak a, kha zo khan mangṭha kan inphur a, Jedidia hai chu an ṭin ta. Zawlbuk restaurant-a hin, a restaurant chau ni loin, lodge khom um sa a na, in nuom chun riek theina dingin hotel khom um sa bawk a. A hotel sung tieng ku chu a mi zuk entir dingin, a manager pa ku chun mi ṭhui lut sien la, nuom a um ang hiu a na, zuk fepui pei ka ti a, zuk en pei ei tiu le. Lodge, hotel, a sung tieng fena dingin, Zawlbuk restaurant-a inthawkin, a sung tiengin fe thei ning ei ta, a sung tienga inthawkin step a um sa, ruo ieng angin sur sien la khom a chunga um sa bawk a na, hu thak naw ti niu. A kawla ku hin cabin khom a um sa a na, in nuom chun fak ding le dawn ding thingpui sen ku chu um pei a ta. A hotel sunga ei zuk fe a, hi lai hmun hi reception counter lai vel ning a ta. A bang tieng ku hin CCTV camera khom a kawp sa bawk a, fimkhur deua um ku chu ṭha tak ning a ta, chun a chang tieng pang ku hin chabi sina ding khom a um sa bawk a, in room number a zirin a chabi ku chu in hmu pei ding ning a ta, a sung tieng ei zuk fe ku hin, ku hi AC room a na, khum pahni um sa, fai deuin an zuk ready sa zing a na, zuk zalang ku chu kei khom in tawp thei ka ti, a fresh ṭai a nih a room ku hi. Mi pali vel ku chu inhoi deuin riek thei ning a ta, a man khom hi nakie pha le hung hril ka ta, inzam a ni ding, AC room le non AC room ku hi, a rate hi a dang pei a na, nakie pha le in hriet el ding a nih. Room dang ku chu zuk en nawk pei ei tiu le. Hotel a room sung a danga ku chun ei lut phot chu an ta, a chang tieng pang ku hin chair pahni le table khom a um sa bawk a, chun banga ku hin TV khom a um sa bawk a. Chun an hoi a suk zuol bik ku chu a hotel balcony-a inthawkin Scenery khu chu muk deu deu hmu thei ning a tih. A tlang le muol khu chu sumphaia zing el lai hmu thei ning a tih. A sukin ei zuk fe nawk phawt chu an ta. A hotel-a khu hin room category pathum a um a. Non AC le AC le chun dormitory um sa bawk a. A category a rate zirin non AC hi 1000 le 1500 kawngkar ning a ta. AC room chu 2500 le 3000 kawngkar ning a ta. Chun hi hi dormitory room a na, per bed charges khu hi 500 an ti pei a nih. Muolhoi Haflong tieng in hung leng pha pha chun Zawlbuk restaurant le a hotel-a khu chun fe ngei ngei inla, in hoi in ti ṭhei ding a ni aw. Zana hin a tlang le muol ei zuk hmu thei naw a chu, sun chang le zan tieng hiu pha le chun a chawk pawp el hlak a nih. A Zawlbuk restaurant-a hin bu hlak chu le kan fak ta, Jedidia hai an ṭin ta, an hotel room sung hlak ei zuk fang ta. Chu kawngkara Pu Lawrence Zote-in a mi hung phone a, ei hmu ngei ngei ding a nih, an ti leiin U Bawia le kan nghak lai zing, anni khawm an hung indeng lut tawp a, kha zo khan chu hril ding a vang ta e, an hoi ṭhei an ta, hla sak thiem hai an hla an sak a, a lam thiem hai kan lam vel a, an rock and roll tawp a ni kha zan kha chu, theinghil thei tak naw ning a. Krista le a ram dotu chu nang Zawlbuk lai vlog a nih. Chengrang le phei sendar venghai, kan ram inhawi pu nang an chultir te. Vawm chi man ta sa lung a zi, a poi ngei maw mi hrang sal ṭha ha. zawngin ka ko ruoi, thawk nawk ni um thei dingin ka ring ta nawh. Dawm hi man ka sa lung a zing, a poi ngei maw mi hrang sal ṭha. Lunglut zanin humin maw, hi lai thaw hin dam ta ding a ngai ta saw. Amen. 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 Tek tara. One, two, three, two, four, one, two. Stop.